Bilunia balamukha amchani joy mojumdar mungai khoroksa fekjaknai mani chakrak romjakha Bilunia police bai Hasteo borong gonang CM no kare kwbangma MLA montri ni khugo khanao Neshamukti Tripura angkha eba khai tongo hinmani kogrok Fiaba nai khe thai thayo tebo se bangrok tabo Koktuma o Saiman kha Bilunia o salburum burum fekjaknai mani nanai rokno Romika suna naifano kasui tebo se bangrok hinai Tangi hinka o fekjaknai bania bai sar hini ringjaknai police te kisangisa munggonang boro robo krengjak tongma bagai Omo tebo se bangi tongo hini amchani lukurok saka Tiri ni koktuma bo amtuino khoroksa joy mojumdar mungai kefek lama berai tongma nogai amchani lukurok Bilunia police ni yagu yafari laimani Damsa damni yagulo haino hai fiok rijago Mungsa yapri sajaga hini koksil chakha lukurok haste hafang samani Neshamukti Tripura amti kheda engnai hinai তখন ডাক দিছি ডাইকা আমি তো তোর আমার বাড়ি কোনা নেই ও কদম তোলা নিয়ে রেখে নিয়ে একবার দিয়েছি কারণ বাড়ি কত বন্ধ আমার কাছে ডিম নিচে আম্মা বলে ডিমের টিয়া রাখো কি সুদের টাকা বলে হাইবে বলে ডিম লেছিল ডিম আচ্ছা যাক এরপরে কালকে ডিম আনি ইচ্ছা আমরা হয়ে গেছে এরপরে আমি দেখি ফট দেখি ফটতে বাকি কিছু দেখছি প্যাকেট নেশার ফোটার প্যাকেট এরপর রাংতা এরপর কলম একটা